Un po' di meno eh Stai a loro avanti? Hai fatto un bel progresso Un po' che ho mangiato bene oggi E' un po' di mangiare una ciotola di spaghetti Che è tanto senza due porzioni E' un po' ben aprire qui tranquillamente Se non vanno non arriva insieme Ostra marbotta Eh? La marbotta Qui a destra Hai vista? Si muove E' scappata E' qui eh Ah tu la vengono Sce Search Un po' di meno Un po' di meno Un po' di meno Grazie a tutti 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 Buon tempo Un'ora Ottimo Lo guardiamo sul quarto d'ora Come niente Tra bici e gambe Grazie a tutti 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 Grazie a tutti